Nitwa Nizigama Ashley Driss, nkaba ndi kapitene w'Urunani, ikipe y'abakobwa Urunani. Ngaha aye ni kwitere mw'ijabe ya gatatu, ikibuga c'Urunani, naje muri entraînement. Bon, igituma nabishimye ivyoye ni kubera ca mbere biramfasha kumpa ni occupation, kubera nk'ubu iyo nkaba ndi kw'ishure mba naje kugira nuze entraînement, kandi bikaba bindinda kugira kuja nko mu zindi mu mabarabara, kuza ndakora ibindi bintu mu ngeso zibi, kumva bigaca bimpa occupation. Nk'ubu ntaha muhira ndushe, nkaca nshika ndyama, nta bindi bintu birinda binca mu mutwe nk'ivyiyumviro bibi. Donc bimfasha d'abord kwayera mu mutwe mvuye kw'ishuri, hanyuma bikatuma nyene mba n'uwundi muntu, nkagira amagara meza. Ego, mbere ndaharonka abagenzi vraiment, kuko ku kibuga niho mpura n'abantu benshi tuva mu ngo zitandukanye, ugasanga ngize abagenzi benshi, turamenyanye. Ikindi naco, ndahigira discipline, kuko n'abarongozi bacu baratwigisha ibintu byinshi bikomakomeye, na cane cane twebwe ku bakobwa baratwigisha kwirinda ibyoza bitugirira nabi, nk'ama accident yoza dushikira. Hama ikindi naco, ndahigira no gukina umupira w'amaboko, akaba ariyo basket. Ego, ico nobahanura abakobwa nuko twogwanya ubunebwe, tukaza tukagira siporo, tukina basket, kuko ni nziza. Basket ni discipline, tuhigira discipline, tuhigira ibintu bitandukanye kandi bitwungura, bidufasha mu buzima bwa misi yose. Donc rero nobahanura kurwanya ubwo bunebwe, tukaza tugakora vraiment, tugashyira hamwe. Ico nobahanura abakobwa nuko twogwanya ubunebwe, tukaza tukagira siporo, tukina basket, kuko ni nziza. Basket ni discipline, tuhigira discipline, tuhigira ibintu bitandukanye kandi bitwungura, bidufasha mu buzima bwa misi yose. Donc rero nobahanura kurwanya ubwo bunebwe, tukaza tugakora vraiment, tugashyira hamwe. Nkongera ndanasaba n'abavyeyi yuko bosapotinga abana, bakabafata mu mugongo, bakabaherekeza muri zino nkino, kuko natwe abana turakeneye yuko abavyeyi bacu badushigikira, kuko umwana iyo abonye umuvyeyi amushigikiye na arashiramwo n'ishaka, akabona yuko n'umuvyeyi ari kumwe nawe, akitanga wese. Rero ndasaba abavyeyi muherekeze abana banyu, mudufashe, mudushigikire mu byo dukina, hama dukine umupira mwiza ubereye ijisho, tugatera imbere, tugateza imbere n'igihugu cacu. Ego, murakoze. Jewe nk'umukinnyi wa basket, mu myaka iri imbere ndabona, ndishima kandi ndazi yuko nzoba umukinnyi akomeye muri kino gihugu, serukire igihugu cacu mu bihugu byo hanze, mbe umukinnyi bishimira mu Burundi, hamwe n'abavyeyi banje bazoza kundaba, baza kura umukobwa wabo bamwishimira ko yavuyemo ikintu, umukinyi bishimira, banezerwa, hamwe na coach wanje ariwe muvyeyi wanje azokwishimira kuco nabaye, abone yuko ndamuhimbaye cane, navuyemo umukinnyi mwiza, kuko nkigitangura basket, twese nkuko ikintu siporo ukiyitangura uyihera hasi, mugabo hageze aho ushika kuri niveau iri hejuru, umu coach kweri yagukuye aho wavuye arabona, arishimira umukinnyi, akabona yuko yavuyemo umukinnyi muzima wa hatari akomeye. Rero nanje mu myaka iri imbere ndabona yuko nzoba ndi uwo mukinnyi nyene bishimira, bazokwishimira mu gihugu, serukire igihugu cacu no mu makungu. Ego, hama nongere mbe na source d'inspiration ku ba jeune. Ndabereke yuko byose bishoboka. Je nka Ashley nashaka gushimira koca, abakoca batwitaho, bakatuba hafi, bakatwereka yuko turi kumwe. Birashika umukinnyi ugasanga nka jewe nakoze amakosa, nakoze ibitari byo, mugabo umukoca akanyitangira, byose akabyirengagiza, kuko aba ariko arabona icyo nzovamo, akanyankuraja gushika kuri objectif. Nashaka rero gushimira abakoca bose baza bakatwitangira, bakaduhereza umwanya wabo, bakatwigisha, bakaduha ubumenyi bwabo. Ndashaka no gushimira ababyeyi bacu batureka tukaza gukina umupira w'amaboko, kuko ndazi hariyo nk'ababyeyi badakunda yuko abana babo bakina ama basket. Genda bazi. Nashaka kubabwira yuko ari ikintu cyiza kumva yuko umwana wawe akunda kugira siporo, kuko ni ikintu cyiza mu buzima. Ndashaka no gushimira n'abakinnyi dukinana, kuko nabo nyene iyo hataba bo, vraiment je nanje ntaho nokwishika, kuko déjà basket ni sport collective. Rero nashaka kubashimira, ndanababwira yuko ndabakunda, nkabifuriza gushika kure. Ndashaka no kubashimira namwe mwaje kudutembera kuri kino kibuga, nongera ndabifuriza n'ikaze uwundi munsi muzogaruke kudutembere, kandi nongera ndabashimira no ku kanya kanyu mwaduhaye, kuko ndazi yuko atari ibintu byoroshe, mugabo mwashoboye kuronka akanya murahaca. Mwakoze cane.